Дорооболорум күндү истээччилэрим, үтүө күнүнэн. Сахаларга наһаа бэргэн этиилэр бааллар. Киһи санаа иччитэ, киһи тыла ох диэн этиилэр бааллар. Бу маны мин быһааран көрүөҕүм. Былыр сахалар куруук олоҥхо истэр буоланнар мэйиилэрэ 20% үлэлиир этэ. Олоҥхоһут бэйэтин мэйиитэ 40% үлэлиир, оттон айыы ойууннара мэйиилэрэ 50, 60, 70% үлэлииллэр этэ. Дьэ кинилэр бу эппит тыллара, санаабыт санаалара дьэ бу үйэлэргэ биһиэхэ өс хоһоон эҥин буола сылдьар. Дьэ бу киһи санааччыта диэн тугуй бу? Санаа киһиэхэ бэйэтигэр олохсуйар. Санаа ханна да ыраах барбат, куруук киһиэхэ бэйэтигэр ханнык эрэ органнар олорор. Оттон киһи тыла буолла ох, кини атын дьоҥҥо барар. Бу тыл иччилээх, ол иһин бэйэтэ булан тиийэр. Алгыс да тиийэр, кырыыс да тиийэр. Дьэ киһи санааччыта. Дьэ мин пока бу негативнай санаалары ырытым. Переживание, нервнэйдэһэн, стресс. Киһи хомойор буоллаҕына бу санаата очоҕоһугар мустар. Кыра хомойуу иһинньигэс очоҕоско охсор, улахан хомойуу суон очоҕоско охсор. Ол иһин очоҕос эпэрээссийэтэ 85% суон очоҕоско буолар. Киһи долгуйар, беспокойнай буоллаҕына бу санаата бүөрүгэр мустар. Киһи кыһырар, кыһырар, абатыйан иэбнэдиир буоллаҕына, быарыгар мустар. Бу ыар санаа мустар сирэ. Бу ыар диэн ити быар диэн таҕыста. Оттон бүөр диэн тылбыт бу үөр мустар сирэ, бу кырыыс мустар сирэ, бүөр хаама киһи кэбирэх сирэ. Ити сахалыыга көҕүс хараҕа диэн. Көхсүн хараҕын тобул көрдөрбүт диэн. Ол иһин ити ойуун таҥаһын кыаһаанын көрдөххө, саамай ойууттар ити бүөрдэрин бүөлэнэллэр. Бүөр өттө тулата көхсө бүтүннүү тимир кыаһаан буолар, сытыы тимирдэри ыйыыллар. Ити кырыыс олохсуйар, үөр олохсуйар бүөрдэрин көмүскүүллэр. Бу үөр олохсуйар диэн бүөр диэн таххар. Киһи улаатымсыйар буоллаҕа, дьону дэлби критикалыыр буоллаҕына, бу негативнай санаата нооругар олорор, ноора ыалдьар. Өһүргэс киһи санаата бронхатыгар олорор, ол иһин оҕолор наһаа бронхиттаахтар, тугу эрэ биэрбэтэххинэ ытыыллар, харылыыллар. Дьахтар эригэр кыыһырар буоллаҕына женскайыгар мунньустар. Бу санааҥ дьэ курдук барыта бэйэҕэр мунньустан иһэр. Ону ити санааччыта диэн ааттыыллар. Оттон киһи тыла ох диэн тугуй? Эн эппитиҥ бэйэтэ иччилээх, тыл барыта бу энергиялар барыта иччилээхтэр, эйигиттэн таххан баран хаалар. Уонна бэйэтэ булар. Бу эппит-тыыммыт киһигин. Алгыс тиийэр, кырыыс эмиэ тиийэр. Кырыыс буоллаҕына, ол киһиэхэ тиийэн баран энергиятын аҥаарын биэрэн баран төннөн кэлэр, бу эппит киһиэхэ. Уонна үксүгэр кини кэлэр оҕолоругар, уолаттарыгар кэлэр. Ол иһин ити дьону кырыыр, хаҥарар эҥин дьоннор дьахталлар оҕолоро, уолаттар уһаабаттар. Ол бу быһылааҥҥа эҥин түбэһэннэр өлөллөр-сүтэллэр, ити олох баар көстүү. Онон киһи барыта кыраабат. Дьон үксэ кулулаан таххар, критикалаан таххар. Дьэ ханна эрэ баһылык дуу, тойон дуу, чиновник дуу көһүннэҕинэ, баһылыктара көһүннэҕинэ дьэ кулулаан, критикалаан бараллар. Дьэ оннук маннык итини толорбото, маны толорбото диэн уонна уопсайынан кулулааһын биһиэхэ наһаа тарҕанна билигин сахаларга. Дьону муһунулар да дьэ кулулаан таххаллар. Кулу диэн бу критика, сплетня диэн дьиҥэ негативная энергия. Бу буоллаҕына иһин биир анараа киһиэхэ тиийэн баран төннөн кэлэр. Доксө бу тойотторбут үөһэттэн айдарыылаах дьоннор наһаа бөҕө ауралаахтар. Ол иһин бу киһи тылын ылбаттар, төттөрү тэйитэн иһэллэр. Дьэ бу куолута бэйэтин уолаттарыгар тиийэр. Уонна уолаттар аураларын киччэтэн кэбиһэр. Оччоҕуна бу уолаттар кынаттара сарбыллар, кыайан үчүгэйдик үөһэ тахсыбаттар. Ону дьонно өйдөөбөттөр, киһи ити критикалыыра, куолулуура, сплетня эҥин барыта ити бэйэтин оҕолоругар төннө турар. Уопсайынан киһи тыла диэн ох, кини үтүө үтүөнэн, мөкү мөкүнэн оҕолоругар, бэдэрдэригэр төннө турар. Ол иһин киһи тылын кытына сылдьыахтаах, мээнэ ону-маны Кулула да кулула буолуохтаах. Ол иһин өйдөөн көрүҥ эрэ ити тойоттору, тойоттор төрөппүттэрин телевизорга көрдөрдөхтөрүнэ сүрдээх чуумпу скромнай дьоннор. Өссө киһи саныыра, хайда бу маннык скромнай дьоннортон ини улахан дьон тойоттор үөскээтилэр, төрөөтүлэр диэн. Тойоха кинилэр кулулаабаттар, дьону критикалаабаттар, ол иһин оҕолорун кынаттарын харбыйбаттар. Биһиэхэ ити кынан сарбыйыыта диэн сүрдээх баар көстүү. Ол иһин өйдөөн көрөн эрэ сплетница дьахталлар иҥэн оҕолоро наһаа үөһэ тахсыбаттар кыайан. Дити куолу критика билигин биһиэхэ наһаа тарҕанна. Туох да буоллун, биһи дьэ бэйэбит санаабытын этэн иһэбит. Дьиҥэ ол киһи буруйдаах буоллун, буруйа да суох буоллун, бу куолубут син биир бэйэбитигэр төннө турар, бэйэбит оҕолорбутугар кэлэн диэти негативнай энергия бүрүйэн аураларын киртитэн кынаттарын харбыйар. Ол иһин дьэти киһи тыла ох диэн ити бэйэҕэр төннөн кэлэр оҕо этэллэр былыргылар. Былыргы ол барытын үрдээн билэллэр. Бу Анаа иччитэ, тыл иччитэ хайдах үлэлиирин былыргылар үрдээхтик өйдүүллэр уонна ити биһиэхэ өс хоһооно гынан хаалларбыттар. Ол иһин киһи тыла ох диэн ити эппит тылыҥ барыта бэйэҕэр төннө турар, оҕолоргор төннөр, уолаттаргар охсор хаамы главное диэн. Ол иһин дьэ киһи улаханнык кыһаныахтаах киһи бэйэтин салгын кутун, ийэ кутун ыраастыы сылдьыахтаах. Онтугуна оҕолоругар саамай-саамай көмөлөөх буолар. Эн ийэ кутуҥ ыраас буоллаҕына, эн оҕолоруҥ олох арыгы да испэттэр уонна сүрдээҕин тахсаллар, үөрэ-көтө сылдьаллар. Буну өйдүөххэ наада. Киһи бэйэтин ыраастана сылдьыахтаах. Самое главное.